Ils animals e las plantas selvadias indigenas na survivessan betg senza la protecziun da lur spazis da viver. Puras e purs èn colliads fermamain cun la protecziun da la natira locala e naziunala. Sco nagin auter sectur economic è l'agricultura dependenta d'ina natira intacta. Sco pur han ins natiralmain ina relaziun directa cun la natira e cunzunt er cun la varietad da las spezias e cun la biodiversitad. Perquai ha la biodiversitad per mai sco pur sa chapescha ina gronda impurtanza. Per ch'ins possia proteger insatge, ston ins er utilisar quai. E l'agricultura è l'actur che po garantir quai. Proteger cun utilisar. Sch'ins fa in'inspecziun sin ina parcella pertutgada, chapeschan tut las persunas participadas il niz da la confinaziun. Per Remo Fehr da l'Uffizi per la natira e l'ambient èsi cler, ina natira sauna ha mo avantatgs. La glista da las spezias d'animals e da plantas periclitadas mussa ch'in grond dumber da spezias è periclità e smanatschà ed ils biotops, als quals appartegnan las palids, ils prads sitgs, las zonas umidas e las plazzas da fregar per amfibis, èn ils spazis da viver da bleras da questas spezias d'animals e da plantas periclitadas. Ord vista da las scienzas natiralas èsi perquai impurtant che nus possian impedir la spariziun da spezias. Quai è d'ina vart ina dumonda da l'etica, ma da l'autra vart er ina dumonda, sch'ils sistems ecologics restan uschè stabils sco pussaivel per pudair lavurar en l'agricultura cun ina natira uschè sauna sco pussaivel. Tut las surfatschas da biotop enconuschentas degnas da vegnir protegidas en il chantun Grischun èn cuntegnidas en in inventari. L'Uffizi per la natira e l'ambient dal Grischun realisescha actualmain in'exposiziun publica da las inscripziuns en l'inventari. Tut las parts ch'èn pertutgadas directamain pon sa participar. I èn eventualmain vegnidas fixadas differentas cunfinaziuns, tut tenor cura che las cartaziuns èn vegnidas fatgas e tgi che ha fatg quellas. I dependa dal product che steva en il center. Per exempel è la cunfinaziun en l'inventari federal main exacta che quella en l'inventari chantunal. E sch'ins considerescha tut questas chaussas, resultan pulit grondas differenzas. Perquai èsi ussa impurtant d'avair ina cunfinaziun unitara ed uschè exacta sco pussaivel dals tips da spazis da viver. Per che tuts hajan a disposiziun la medema basa, saja quai per la cultivaziun u per il giudicament d'in project. Tgi ch'è pertuchà da l'inventari po communitgar ses giavischs directamain al chantun. Tut las dumondas da rectificaziun pon vegnir inoltradas facilmain ed autonomamain sin la pagina d'internet map.go.gr.ch. Damai ch'il porscher agid è fitg impurtant per il chantun, stat cun nulla otgantin 257 29 40 er ina hotline a disposiziun. Mantegnair la biodiversitad n'è betg mo in'obligaziun morala, mabain er d'impurtanza existenziala. Questa gronda incumbensa sa lascha dumagnar mo cuminaivlamain cun tut las parts pertuchadas. Nus en l'agricultura essan dependents che las datas da basa sajan correctas, oravant tot las cunfinaziuns cun las ulteriuras surfatschas. E nus avain tuts in interess che nus sappian tge che ha lieu nua. Tras quai daventa la cultivaziun bler pli simpla e transparenta. Fin la fin d'avust han tut las parts pertuchadas la pussaivladad d'annunziar giavischs cumprovabels en furma digitala.